Hala, tibuli ka? Nitibo ka pala? Hindi halata. Hindi ka panipaniwala. Kasi maputi ka. Kasi maganda ka. Kasi nga, gwapo ka. Hindi man ako nasabihan ng ganyan, pero yan ang minsan nating naririnig sa iilan nating mga kababayan. Pag nakakita naman silang maganda, parang imposible na papasok sa isipan nila na siguro tibuli to, di ba? Kasi nga para bang sinasabi na lahat talaga tayo mga nitibut-tibuli, signature looks talaga natin ay pangit. Huwag ganun par. Kasi anumang lahi, anumang kulay, mapa Ilocano, Bicolano, Ilonggo, Tibuli, Tiduray, Blaan, Maguindanao, lahat tayo maganda, gwapo, lahat tayo are all wonderfully and beautifully made by only one God. Bers nir ko langa wo, langa so, langa boy, nilula so, langa dog. So gungo la to udet to kani. Tol kam temeked lam tonok kam jik, tol kam soyo, noyo to kani mandu ude we, matala halata nga taboli. Pero kahotan nefam to udet to so wo. Ba ude laham ganok kamok kahalas takuy kam taboli. Ani tengoh ni sa kuy ko. So nanim daw lingon tulon. Son takayon.